di hari terakhir baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan suara tersekat-sekat baginda memberikan khutbah yang ringkas kepada ahli keluarga. Wahai umatku, kuwariskan dua perkara yang agung kepada kalian, yaitu Al-Quran dan Sunnahku, juga Al-Quran dan keturunanku. Barang siapa yang mencintai Sunnahku dan keturunanku, maka mereka telah mencintaiku, dan kelak orang-orang yang mencintaiku akan masuk ke dalam syurga bersama denganku. Khutbah ringkas ini diakhiri dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memandang dengan pandangan yang tenang terhadap mata sahabat-sahabatnya. Pada saat itu terlihat Abu Bakar As-Siddiq membalas pandangan itu dengan mata yang berkaca-kaca. Umar radhiyallahu anhu menahan nafas tangisnya dengan begitu kuat. Utsman radhiyallahu anhu menghela nafasnya dengan sepanjang-panjangnya melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ali radhiyallahu anhu pun menundukkan kepala sedalam-dalamnya, isyarat bahawa waktu itu telah datang. Saat perpisahan sudah tiba dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah akan meninggalkan kita. Manusia termulia itu sudah hampir selesai tugasnya di dunia. Saat itu matahari kian meninggi, tapi pintu rumah Rasulullah tetap tertutup. Sedangkan di dalamnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang berbaring lemah dengan keningnya yang berkeringat dan membasahi pelepah rumah yang menjadi alas tidurnya. Tiba-tiba dari luar terdengar seseorang yang mengucapkan salam dan memohon untuk masuk. Lantas Fatimah pun membuka pintu seraya berkata, Waalaikumsalam. Maafkan aku, ayahku sedang demam. Lantas Fatimah pun membalikkan badan dan menutup pintu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendengar jawaban Fatimah. Seraya beliau bertanya, siapakah yang datang itu, wahai putriku? Fatimah pun menjawab, Maafkan aku, ayah. Aku tidak tahu siapa yang datang. Aku tidak pernah melihat orang itu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menatap putrinya itu dengan pandangan yang menggetarkan. Satu-satu bahagian wajah mereka seolah hendak dikenang. Orang-orang yang berada di samping Rasulullah dipandang dengan pandangan yang begitu tenang. Rasulullah berkata, ketahuilah wahai putriku, dia itulah yang memisahkan kenikmatan dunia. Dialah malaikatul maut. Maka Fatimah pun menahan ledakan tangisnya di depan ayahnya, kerana mengetahui ajal ayahnya sudah dekat. Lalu malaikat Israel dan Jibril datang mendekati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi Jibril tidak mahu mendekati Rasulullah. Jibril hanya menunggu di langit pertama. Lantas Rasulullah bertanya, wahai Jibril, jelaskan apa hak aku di hadapan Allah. Rasulullah bertanya dengan penuh kelemahan. Lantas malaikat Jibril pun berkata, ya Rasulullah, pintu-pintu langit telah terbuka.
malaikat telah menanti kedatanganmu ya Rasulullah. Semua pintu surga telah terbuka lebar menanti kedatanganmu wahai kekasihku. Namun kalimat itu tidak membuat tenangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata Rasulullah masih penuh dengan kegusaran. Kemudian Jibril berkata, apakah engkau tidak senang mendengar kabar ini ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah pun berkata, kabarkan kepadaku bagaimana nasib umatku kelak wahai Jibril. Dan Jibril menjawab, jangan khawatir ya Rasulullah. Aku telah mendengar Allah telah berfirman, kuharamkan syurga bagi siapa saja kecuali umat Muhammad telah berada di dalamnya. Detik-detik wafatnya Rasulullah semakin hampir, dan tibalah saatnya malaikat Israel menjalankan tugasnya. Perlahan-lahan roh Rasulullah ditarik dari tubuhnya. Tampak seluruh tubuh Rasulullah bersimbah penuh. Urat-urat leher baginda menenggang ketika itu. Manusia termulia merasai sakaratul maut. Perlahan-lahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengaku merasakan sakit itu. Dan Rasulullah berkata, wahai Jibril, betapa sakitnya sakaratul maut ini. Fatimah memejamkan matanya dan sambung melihat ayahnya, sedangkan Ali di sampingnya menundukkan kepala perlahan-lahan semakin dalam. Malaikat Jibril pun memalingkan mukanya tak mampu memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas Rasulullah pun berkata, ya Jibril, jijikkah engkau melihatku hingga kau palingkan wajahmu dariku wahai Jibril? Lantas Jibril pun menjawab, siapakah yang sanggup melihat kekasih Allah di jemput ajal ya Rasulullah? Sesaat kemudian terdengar Rasulullah memekik kerana rasa sakitnya tak tertahan lagi. Lalu baginda berkata, ya Allah, dahsyatnya sakaratul maut ya Rabb. Timpakan seluruh siksamu ini kepadaku, jangan pada umatku ya Allah. Rasulullah memperjuangkan kita. Badan Rasulullah mulai dingin dan lemah. Kaki dan dadanya tidak bergerak lagi. Menegang di seluruh urat baginda. Bibirnya bergetar seakan membisikkan sesuatu. Maka bergegaslah Ali radhiyallahu anhu mendekatkan telinganya di bibir Rasulullah. Lalu Rasulullah membisikkan, Usikumus salah, Usikumus salah, Usikumus salah, wa ma malakat aymanukum. Peliharalah solat. Aku wasiatkan kepada kalian menjaga solat. Jagalah solat wahai kalian, dan peliharalah orang-orang yang lemah di keliling kalian. Rasulullah masih mengingat kita di saat kepergiannya. Di luar rumah saat itu terdengar tangisan dari para sahabat yang bersahutan, yang saling berpelukan. Fatimah radhiyallahu anha menutup wajahnya dengan tangannya. Bagaimana keadaan umatku setelah ketiadaanku? Di saat Rasulullah di hujung nyawanya,
baginda masih mengingati kita. Dan berakhirlah kehidupan seorang insan mulia yang tiada setandingnya lagi, yang masih mengingat kita, masih menyambut umatnya di saat kewafatannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tiada pada saat itu. Mampukah kita meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mencintainya? Dia mencintai kita hingga akhir hayatnya. Padahal kita adalah umatnya yang tidak pernah baginda temui. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah.
Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.